Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fi kitabihil mubin. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Al-ayah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Pok ompak, Bu, Pak. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Imamil muttaqin wa khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ajunan sè molja Al-Mukarram Kyai Haji Abdul Malik Sanusi, sè rabuèpon dhâri Banda Basa. Ajunan sè molja Al-Mukarram Kyai Haji Mukri Fudali, pangasuh Pondok Pesantren Miftahul Qulub. Ajunan sè molja Al-Mukarram Kyai Haji Ahmad Jauzi, sareng sè molja Al-Mukarram Kyai Haji Syaifuddin Rusdi, sareng sè molja Al-Mukarram Kyai Haji Muhammad Syukron Abdullah, selaku pangasuh Musholla Babut Taqwa, sadhâjâna abdhina molja'aghi tor ngagungngaghi. Tor sadhâjâna para kèyaè, para ghuru ngajhi, tokoh masyarakat, tokoh agama sè ta' bisa èsebbhuttaghi asmaèpon bhâsattongan sareng abdhina. Namong samoghâ'â ta' ngorangè rasa hormat tor ta'dhim abdhina ka ajunan sadhâjâ. Pejabat pemerintah, wabil khusus Kepala Dhisa Larangan Dâlem beserta perangkatèpon, ajunan sadhâjâ para undangan, para tarètan, kaum muslimin muslimat, lè'-alè', pemuda dan pemudi, rahimani rahimakumullah. Ngèrèng dhân kaulâ sareng ajunan è malem mangkèn ka'dinto pabânnya' sokkor dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala attas sadhâjâna rahmat tor nè'mat sè èparèngaghi dâ' dhân kaulâ sareng ajunan, utamaèpon nè'mat sehat, nè'mat bârâs. Bârâs, Pak. Sehat, Bu. Sokkor ajunan èparèng sehat malem mangkèn, èparèngè odi' tèngghi. Ta' noro' rombongan sabbhânna tèngghi. Sayyidun ni'am fid dunya was-siha wan ni'am. Nè'mat sè palèng rajâ sè èparèngaghi manossa neng alam dhunnya, nè'mat sehat, nè'mat, bânnè jabatan, bukan mobil, bânnè dhunnya. Tèngghi, Pak. Anapa dhân kaulâ mator nè'mat sehat, nè'mat bârâs nèka nè'mat sè palèng rajâ? Karna nè'mat sè laèn èbâtessè kalabân nè'mat sehat, Pak. Ètè, susu, kopi, tapè nè'mat susu, nè'mat kopi èbâtessè kalabân nè'mat sehat, nè'mat, pabânnya'è kopina, pabânnya'è susuna, pabânnya'è ètèna, mon ècabbhu kencing manis, bâdâ emma', Pak. Jangan coba-coba, kelenger tè. Tèdung di atas kasor, bâdâ kasor sè palèng nyaman, can, Bu. Apa, Bu? Wah, serembet, can, ah. Iyâ, ajiyâ mon bârâs, mon sakè' ghighi. Burung, wallahi, bângo' tèdung è tana rèya, roko' bârâs. Èngghi. Sokkorè nè'mat sehat, nè'mat bârâs è malem mangkèn. Hadir dâ' ka pangajiân Zikra Maulidir Rasul. Mudah-mudahan dhân kaulâ sareng ajunan hadir è tempat ka'dinto kèngèng ridhâna Allah. Amin. Kèngèng syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèngghâna dhân kaulâ ta' èpasèdhâ kecuali nyango iman bân Islam. Amin, Allahumma. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi saporana. Sowara dhân kaulâ ta' patè kowat, Pak. Jhâ' èangghuy bân-arèbân malem ta' èngghi, Pak. La ta' sowara sampèyan, Pak, mon èangghuy bân-arèbân malem, dâ' emma carètana, Pak. Loyo ta' loyo? Loyo, wis sowara. Du'aaghi mandhâr ghi' sehat lanjhâng omor. Amin. Para jamaah pangajiân sè dhân kaulâ molja'aghi, è sèttong bâkto para rabu, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto kalèngghiyân sareng sahabat laèn. Angghep jhâ' mangkèn nèka Dul Basit kalèngghiyân sareng ulama, sareng ajunan malem mangkèn, ta' èngghi? Tiba-tiba para rabu, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto molar, molar, nangès. Ta' biyasana nangès Rasulullah nèka pas cè' molerra. Moler bânnè ghung-tangghung cè' abiddhâ para rabu. Ta' bâdâ sè bângal sèttong sahabat mator dâ' ka Rasulullah. Dâmma, "Ma yubkika ya Rasul?" Aponapa ma' ajunan molar? Ola bâdâ sè kaberrâ'i, ola bâdâ sè kasossaè, ta' èngghi? Kan mon orèng nangès tandhâna orèng sossa ta' sossa? Arongnga' sabbhân robuk, bilâ masat, oro' arè Kemmès, pas ojhân. Sossa ta' sossa? Sossa. Tatangghâ compo' nebbhâs du motor kèyaè, pèssèyan 8 juta, èpasat teppa' ka arè Kemmès. Ojhân ta' ojhân Kemmès, ora? Ojhân. Ya Allah, adu'a la masalah. Dâ' emma du'ana. Ya Allah, ojhân ongghu, ya Allah. Nèka bânnè panja', ya Allah. Bhâko. Nangès ta' nangès? Nangès. Pas Rasulullah ka'dinto para rabu pas ajâwâb, "Sahabat, engko' nangès bânnè engko' polana sossa. Engko' nangès bânnè engko' polana andi' masalah. Enjâ'. Engko' nangès rè," ca'èpon dhâbuna Rasulullah, "wadidtu anni laqitu ikhwani." Sahabat, engko' nangès rè engko' polana kerrong. Kerrong ka tan-tarètan. Bânnè engko' nangès polana sossa. Ternyata para rabu, rèng nangès ta' semuanya sedih. Bânnè polana, bâdâ polana nangès, polana bahagi, polana, ku menangis, menangis karena rindu. Terros? Terros, Bu'? Iyâ, bânnè acara ma' dangdut marèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Terro onèng napa bhunten pas sè kerrong Ghustè Kanjeng Nabi? Terro onènga? Pas mator sahabat, "Awalaisa nahnu ikhwanak ya Rasul?" Wa fi riwayatin, "Awalasna ikhwanak ya Rasul?" Bukankah yang hadir di tengah-tengah kita ini adalah saudaramu ya Rasul? Kaulâ sè jhâng-manjhâng rè mènè tarètan ajunan, pas ta' èakonè, can sahabat. Allahumma shalli ala Muhammad. Napa jâwâbbhâ Rasulullah? Rasulullah tersenyum, Kèyaè. "La, bukan. Kalian bukan saudaraku. Bal antum ashabi." Bâ'na rè tang kanca, bânnè tang tarè. Boh, pasèra tarètan ajunan, ya Rasulullah, sè kerrongè? Èjâwâb Rasulullah, "Ikhwani alladzina amanu bi wa lam yarawni." Tan-tarètan rè sahabat sè èkerrong engko' rèya. Arèya orèng-orèng sè iman ka engko' rè, kèng jiyâ ta' pernah nèngalè ka sèngko'. Ajiyâ cinta ka sèngko', ajiyâ ta' pernah tatemmo bân engko'. Rèng dimma jiyâ? Yâ, rèng larangan dâlem. Dhâddhi sè èkerrong Rasulullah sèra? Ajunan, ta' ènggi? Kaulâ atanya'a, iman napa bhunten ajunan dâ' Rasulullah? Pernah tapangghi? Sama sekali. Cinta sampèyan dâ' Rasulullah? Pennèng ngolatè Rasulullah? Abbâ. Ongghuwân. Padahal kata ulama, "La tahsulul mawaddah illa ba'dal liqa." Cinta itu tidak akan terjadi kalau tidak ada pertemuan antara laki-laki dan perempuan. Rowa, ca'na ngadâ' ngodâ. Lebur Rasulullah, kèng ta' pernah tapangghi sakalè. Biyasana, saporana, saporana. Biyasana mon rèng lebur, biyasana èkamèmpè biyasana. Ta' ènggi, Bu'? Pernah mèmpè sampèyan, Pak? Sama sakalè, èpadâ bân ghulâ ghânèka. Lah, mon amèmpè tompa' ap-saap, segghut. Mon buk jhâ' ajâwâb, bânnè ghun ètompa' ap-saap, ètompa' eppa'na ap-saap. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka dhâbu Rasulullah, "Summa tuba, summa tuba, summa tuba liman amana bi wa lam yarani." Beruntunglah, beruntunglah rèng larangan sanajjhân ta' nèngalè Rasulullah, kèng iman dâ' Rasulullah, cinta dâ' Rasulullah. Buktèna malem mangkèn kompak sampak hadir dâ' ka pangajiân. Arè, Pak, mon bânnè karna cinta dâ' Rasulullah, Raden Syukron, pemuda-pemudi di sini, ndak mungkin mengadakan acara sebesar ini. Arè bânnya' biayana rèya. Nyombang sampèyan, Pak. Nyombang. Nyombang, Pak, ngompake rowa. Oh, nyombang hadir, aè. Kan bocor kan hadir. Ndak hadir sampèyan, Pak Abdul Basit, pajeng-panjeng rèya. Alhamdulillah, arè bânnya' biayana, Pak, mara bitong. Terop nyèwana bhunten. Sound nyèwana bhunten. Terop. Nyèwa. Abdul Basit sè manjeng rèya. Iyâ, nyèwa dhiyâ. Iyâ, bânnè nyèwa, tè, maka ta' nyèwa kan lebu bitong. Coma bân Ki Malik, bân Ki Dul Basit kan laèn. Sekopnya laèn. Mon beliau kan levelnya nasional. Dul Basit kan sekopnya kan dâjâ'ân rèya. Kèng lebu bitong, tè. Ongghuwân, bhunten ta' nyinggung Ki Syukron. Ghun masènga' tako' leppo amarèna. Bhunten, jhâ' sabbhânna ara rabu dân kaulâ ngèssè pangajiân. Pas lim-salim èkaloppaè. Ongghuwân. Ki Basit saporana, kèng kaulâ ngèssè'è nèng è, ya, dâ' bârâ' kantong kèng ta' la-bâlâ, kèng. Asalaman kaulâ. Ki Basit bhubhâr kèna sè dâri Bung Baru, Kadur, jân, èngghi. Asalaman kaulâ, kèng. Salam. Bâh, ma' tadâ' lim-salim, ma' jân ko'. Sampèyan Sohibul Hajat? Èngghi. Oh, èngghi pon, ta' napa pon. Panitia, panitia, Ki Dul Basit sè dâri Bung Baru, bhubhâr, jân. Èngghi. Asalaman. Panitia. Èngghi, jân. Ah, ma' sobung, jân ko'. Pola ta' ikhlas Ki Dul Basit. Bhunten, Kèyaè, saporana, kaulâ ikhlas. Coma mon ta' èparèngè ro, kèr-pèkkèran sampè' ka compo'. Setruk dhâggi', Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhirnya kaulâ sopir ngoca', "Ayo, Pir, toju' ghellun, Pir. Sakejjhâ' 5 mennit." Ah, toju' ghellun sakejjhâ'. Duh, asa bino-menoman kaulâ, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Mon ta' nèka tèng kaulâ ta' ngènom tèng kaulâ. Mon mancèng kan jhubâ' can hokom. Allahumma shalli ala Muhammad. Ollè 5 mennit, assalaman polè kaulâ. Sohibul Hajat tadâ' kèya. Tadâ' kabbhi jhâ' madâ' lim-salim. Secuil pun tidak ada uang. Ollè man kaulâ. Dâpa' ka Blumbungan saporana. Ngoca' dâ' bârâ', ta' ngoca' dâ' tèmor. Dâpa' ka Blumbungan dân kaulâ ta' bâdâ HP amonyè. Ah. Assalamualaikum, salam. Lerres Ki Dul Basit dâri Bung Baru Kadur, èngghi, èngghi. Pasèra ka'dinto? Panitia penyelenggara Maulid Nabi. Boh, bâdâ ponapa, Pak Ustad? Bhunten, abdhi noro' acabis ka ajunan. Bhunten, lho jhâu, dâpa' ka Blumbungan. Bhunten ka'dinto, Kèyaè, dântos dhimèn. 10 mennit dâpa', kan. Kaulâ ngoca' lè mèkkèr, "Oh, pèssè kaloppaè nyan kaulâ." Adhu, ta' ollè 10 mennit, ta' dâteng ongghu, yâ. Sè ngala' ghudhâ-ghudhâ asalaman mon kaulâ. "Assalamualaikum, Kè Basit." Ta' langkong. Ponapa? Lim-salim èkaloppaè, can. Bhunten ta' manabi, bhunten ta' manabi, bhunten èpajowat sareng kaulâ. Èpaso'aghi ka lem sajâ, èngsa' dâduwâ, tè. Oh, nèka sèra nèka. Bhunten ka'dinto, Kèyaè, dâri panitia. Ampon cokop sèttong. Bhunten tarèma'aghi nolak bellè. Èngghi ta' ponapa. Sè sabâ'. Èbukka' dâpa' ka compo'. Kè Sukron. Dhu, ma' 1,5 juta. Ta' onèng ka'dinto larang marèna. Apa 250 apa 150 ta' onèng. Kè mon 150 kèng sara ghellun, tè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghâjâ' mandhâr manfaat barokah. Amin. Moghâ-moghâ akompol dhân kaulâ sareng ajunan malem mangkèn ka'dinto, è tempat ka'dinto sareng ulama, sareng kèyaè. Maso' dâ' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sapa-sapa orèng mon lebur ka sèngko', dhâbuna Rasulullah, ajhi ghu-lagghu abhâreng bân engko' maso' sowarghâ. Terro napa bhunten, Pak, maso' sowarghâ sareng Ghustè Kanjeng Nabi, Pak? Terro, Bu'? Ongghuwân. Palebur dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ta' ènggi? Napa buktèna jhâ' lebur, Ghustè Kanjeng Nabi? Pertama, malebur amolod. Èngghi. Marè amolod, Bu'. Marè amolod, Pa'. Bilâ? Harus tangghâl 12 rowa. Nyambi napa, mbiyan? Hah? Nyambi tèmon. Saporana. Nyambi tèmon, pas bilâ molè, pas nyambi apel. Ghulâ polana ngèssè'è sabbhân kèyaè, saporana dâ' tèmor kanto. Ghulâ parèngè du plastik, duwâ'. Saporana, èmoghi. Duwâ' plastik. Alhamdulillah, nyang ghulâ. Dâpa' ka compo', èbukka'. Plastik pertama èbukka'. Jhâ' rèng teppa' tangghâl 12. Ètengghu sareng ghulâ, Bu'. Ta' èssè apel sèttong, ghedhâng sèttong, ah, ma' nyaman rè nyang ghulâ. Salak duwâ'. Dan ghulâ keluarga, Lè'. Arèya, coba engko' èbâghi ka na'-kana' santrè lakè'. Èngghi ta' napa, Ka', ya? Arè sè plastik bukka' laghuna. Bâghi ghulâ ka na' santrè. Ya, kana' sadhâka'an kana'. Du'aaghi kana' èparèng bârâs, sehat, lancar. Èngghi ra èparèng lancar ceramahnya. Alhamdulillah, èparèng lancar ongghu. Ta' sè plastik èbukka' ghu-lagghu, ghi. Alhamdulillah, Bu'. Pas èssè duwâ', Bu'. Èssè napa? Èssè tèmon bân blungka', Bu'. Onèng blungka', Pa'. Ètarètan tèmon jiyâ, Pa'. Ongghuwân, pas sèngko' kèya darah tinggi malolo bâdâ tèmon. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi palebur amolod. Mon bâdâ pangajiân acara mangkèn nyombhâng, "Man kana lahu malun falyatasaddaq bi malihi." Mon andi' dhunnya, nyombhâng dhunnya. Nyombhâng dhunnyana. Ka'dinto ghi syukron. Abdhi ngaghâdhuwi obâng 250. Ghâghâ ta' ghâghâ? Nyombhâng. Binè'an, ta' andi' obâng, mè' andi' bungkana ghedhâng. Pogher kan ghedhângnga. Mangkana tadâ' ghedhâng arè, tadâ' sè nyombhâng arè binè'an rè. Pogher ghedhâng, Bu'. Bilâ, sè karè samènggu, Bu'. Iyâ, mon moghâr ghellâ', Bu'. Iyâ, bânnè maso' ka ghi basèt bâgi malè, bân ghi moghâr, pas maso' ka pasar Sennènan rowa. Pogher, tèngghi, Pa'. Jhâ' man-èman ka dhunnyana, Pa'. Terros terrang, dhunnya nèka, Pa', ta' èghibâ matè. Tèngghi. Bilâ matè jhâ' ta' ngèbâ dhunnya, tèngghi. "Wa ma akalta fa afnaita, wa ma labista fa ablaita, wa ma tasaddaqta fa amdaita." Neng dimma jâ? Neng kitab Al-Murqawiyah. Èdhâbuwâghi sareng ulama, "Harta yang kamu makan itu akan jadi kotoran." Bu', dhunnya sè èkakan dhâddhi taè. Dhâddhi taè. Ya nyo' kawi. Jhâ' mè' bâdâ rèng kanto, bu'-kembu' pas ataè, pas ètadâi, ètadâi ebbâk, pas abâ' è kulkassa, bâdâ. Jhâ' ro mè' bâdâ wa kana. Tadâ' taè. Dhâddhi taè, taè ghi. Tapi harta yang kamu simpan, dhâddhi mobil, dhâddhi tana, dhâddhi motor, dhâddhi HP, bilâ matè, dhin sapa? Andi' ana', andi'in binè, mon matè kaadâ' lakèna, taè ghi. Noro' ka kobhurrâ. No, no, no. Tatangghâ kèyaè. Dhu, dâteng Malaysia, ollè 3 bulân, abângon compo', cè' ghântengnga. Ollè 3 bulân matè. Dhin sapa rowa? Roman rowa. Andi' lakè sè nomer agabin sè binè, ollè 4 bulân 10 arè. Abis eddana. Dâ' iyâ ta' iyâ, sè nomer duwâ' ngoca', "Alhamdulillah, ko' ollè nyaman can rowa." Bâdâ tadâ'? Ongghuwân. Padahal lakè sè partama ngoca' neng kobhur, "Ya man sakana buyutana," jhâ' sapa sè ngennèng tang roma? Lakè sè nomer sapa sè nompa' motor? Lakè sè nomer saporana kèyaè. Sapa sè nompa' binè? Lakè sè nomer saporana, mon kitab tadâ' jâ, mon laros-loros kan katondo, tè. Thank you, Bu. Ngoca'. Sapa sè ngoca'? Sè ngajhi malem kèna. Sè ngèssè'è, no. Doktor Jang Kidul Basit dâri Bung Baru, can. Dâ' emma. Billah ta' lebur. Ngoca' jâ. Rassana jâ, Bu. Samènggu. Ta' marè. Adâ' ghânjhâr pangajiân tompes ghârâ-ghârâ rasanan. Bâdâ tadâ'? Allahumma shalli ala Muhammad. Angajhâ' man-èman, nyombhâng. Sè nomer duwâ', Tandhâna orèng jhâ' lebur ka Ghustè Kanjeng Nabi, palebur maos pakompak, palebur maos salawat napa, Kèyaè? Napa bhâi salawat bâca, yang penting bânnè lagu dangdutan, ta' iyâ? Ongghu, anjâ' rèng mangkèn rèya asalawat kèng bâdâ ètemmo kenjo' bunggil ro kana. Lagu dangdutan ro sè èlaguwaghi. Laguna-laguna goya dompet ro, ya. Ya Rasulullah, salamun alaik. Rosak ta' rosak? Sè ètarèma kèya. Loh, mon urusan salawat ètarèma, Pak. Coma su'ul adab, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, salamun alaik. Loh, aro manggil adikan Rasulullah. Tao sa Rasulullah. Torè, adikanè Ki Mukri. Ki Mukri, padâ iyâ. Ènta' ètèmpak colon jiyâ. Arè Ki Mukri, kapan Rasulullah. "Man hadara maulidar Rasul wa azzama qadrahu." Wah, sapa-sapa orèng mon hadir è pangajiân Maulid Nabi, pas ngagungngaghi, pas èpa' rowa maca ya Nabi rowa marèn. Ghellâ' la, bi' rowa. Kadhâng-kadhâng ya Nabi pas sampèyan. Polana bâdâ, bâdâ, duh, ta' bisa. Polana bâdâ, arè, apa rè, dhâr-nyandhâr, padâ nyandhârân, iyâ. Bâdâ tadâ'? Sè Rasulullah rabu teppa'na maos salawat. Pas èpa', oh, iyâ. Ya, pas èpa', iyâ. Ghâghâ, kadhâng dhel-sendhelan, iyâ. Adâ' emma jâ. Orèng sè rabu, sè hadir è pangajiân Maulid Nabi pas ngagungngaghi, faqad faza bil iman. Insyaallah sèdhâna nyangko iman. Amin. Amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Salawat napa kèya? Salawat napa bhâi? Salawat berjanji padâ, ngibur. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ta' napa. Salawat sè laèn, ta' napa. Bâdâ salawat sè kèndhâ'. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nèka èkoca' salawat Jibril, dhâbuna ulama. Ma' èkoca' salawat Jibril, karna sè maos nèka Malaèkat Jibril lambâ'. Lambâ' Nabbhi Adam èpakabina sareng Malaèkat Jibril. "Dam, jhâ' aghâghâ ghâllu, Dam. Bâjâr mas kabin." "Bârâmpa mas kabin, Malaèkat?" "500." "Jhâ' napas, bân." "Abuh, ya. Èlabân demi cinta." "Kadhi ponapa carana salawatta, Malaèkat?" "Oh, an tusalli ala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Bân maos salawat. "Kadhi ponapa carana?" "Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Mangkèn ngoca' salawat Jibril. Allahumma shalli ala Muhammad. Èlagu ta' èlagu salawat padâ ollè èlagu ollè 10, ta' èlagu ollè èngghi, "Man shalla alayya shalatan wahidatan sallallahu alaihi bi asyran." Èbâlâs 10. Èlagu ollè 10, ta' èlagu ollè 10. Èlagu ta' arapa, Pak, parkara nyaman sowarana, Pak. Mon ta' nyaman, jhâ' lagu, Pak, mè' ajâm buru kabbhi. Èngghi. Sallallahu ala Muhammad, ta' arapa. Èlagu, torè. Torè. Sallallahu ala Muhammad. Ayo. Sallallahu. Salam, sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Salawat Jibril. Otabâ bâdâ polè sè bâk lanjhângan. Salawat Syifa yang dianjurkan oleh pengurus Nahdlatul Ulama Pusat Jakarta. Hendaknya warga NU, Nahdliyin, Nahdliyat, di saat terjadinya virus corona sabbhânna, maos salawat onèng napa bhunten? Onèng. Mon orèng NU mesti onèng, Pak. Ngghi. Arè. Allahumma shalli. Ayo, Bu. Ala Sayyid Muhammadin qulubi wa dawaiha. Wa nuril absari وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Tennang ta' tennang atè? Adhu, mosolla Jhu' Tèmoran, maos shalawat Jibril. Mosolla Babut Taqwa, maos shalawat Syifa. Dhu, ta' mandun Dul Mannan, maos shalawat Nariyah, kèng ta' ètemmo kèco' bungkella. Arapa? Entar ka Kalimantan mandun Dul Mannan, èsowè bi' Sorbhâjâ, ta' lolos. Èngghi. Arongnga sabbhân èvaksin, buru ta' buru? Buru, jâr-kalajâr kabbhi, bu. Jhâreng ta' andi' kartu vaksin. Endul masjid, marè la marè vaksin. Ta' jhâreng kantong marè vaksin matè, jâ' dimma matè. Ayo, ngoco' orèng, jâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâh, ta' lolos ajâ abis ka Ki Mukri, Ki Fudali. Bân apa, Dul? Dhu ajâ abis mamator kènto kèya. Abdhi terro ka Kalimantan. Ta' lolos. Yâ, jhâreng ta' entar ka rumah sakit dhika. Bhunten, jhâreng tako' kèya. Andi' panyakèt, cè' pon matè. Oh iyâ, iyâ, mon andi' panyakèt, ella jâ vaksin bân jâ swab, yân. Yâ, malam-malam. Napa kèya? Shalawat Nariyah. Èmaos bârâmpa kalè? 47 kalè. Èbâca neng mosolla Babut Taqwa. Kèng ta' èkatong kèco' bungkella, Bu. Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan, jân. Adhu, ma' pon nyalamonga shalawat. Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan, jân. Dhu, orèng bâdâ è Madhurâ, kèng shalawat dâpa' Kalimantan. Rosak ta' rosak? Allahumma sholli ala Muhammad. Terros ta' terros? Èkodu terros, jâ' ghi' ta' rampong, yâ, Malik, yâ. Ongghuwân. Arè rèpot penceramah pertama nèka. Mon kodhu ontong, pas temmo rabu, nyaman, pas tè'. Mon kodhu ta' ontong, sabbhân kaulâ pangajiân, Pak. 2 jam, ngantos kèyaè sè berdua, 2 jam acara mènyetas. Kaulâ ngoca', lim-salim bab sèttong kok molè marè. Kèng bhunten, Kè Malik bâdâ neng, anu, Allahumma sholli ala Muhammad. An. Orèng maos shalawat bân arè, bân malem, ta' kodhu ngantos bulân, ta' kodhu andi' musibah, ma' buru andi' otang, bhunten. Maos shalawat kapan pun, di mana pun, kita tetap terbasahi lidah dan hati kita dengan shalawat dâ' ka Rasulullah. Ta' kodhu andi' musibah, wa, ngasabbhân ècapo' musibah, ro. Capo' virus corona Delta, ro. Oh, 2021. Èbâca napa bhunten burdana? Èbâca, Bu'. Èbâca, Pa'. Aduh, èbâca. Bânnè ghun kanto compo' èbâca bung bâru. Amoca. Amin tadzakkuri jironin bidzi salami, mazajta dam'an jara min muqlatin bidami. Bang, jâ' dâ' compo' jâ. Akhirnya lakè' binè' jâ. Nyambi mek. Kaulâ ngoca', "Harbân, kakan jiyâ engko'." Mon lambâ' ta' èbukka' burdana, padahal burdana ta' ènte mècèng. Tèngghi. Èbukka' burdana, èterro' kèlèr. Kaulâ ngoca' ka bu'-embu', "Bu', sènga' mon maca burda lem-malem, nyambi apa? Nyambi apa? Oncor, jhâ' acampor lakè' binè', tè." Arapa, Kèyaè? Bâ, mè' capo' virus. Bânnè virus corona, virus laèn, wa, tè. Positif dhâggi' 3 bulân jiyâ. Kadhi ponapa, Kèyaè? La sè apolong, lakè' bâdâ è adâ', binè' bâdâ è budi. Oh, iyâ. Iyâ, bânnè binè' è adâ', wala, dât-ngodât ngoca', "Mbah, binè' bâ' è adâ', rosak acara, tè." Mangkana can hokom, rèng binè' ta' ollè dhâddhi imam, mon ma'mumma la. Mon binè' ta' arapa, mon imamma binè', bâ ma'mum lakè', bâbâjâ jiyâ. Ah, ma'mumma Dul Karim, sapa aran Dul? Bâdâ Dul Karim. Sapa aran Dul? Sèddi imamma, aruku', Pak. Allahu Akbar. Ah, jâgâ kaadâ' Dul Karim. Ah, ngoca' Dul Karim, "Bu, ma' sèmok rèya." Ta' oso, odi' ira. Lalakè'an bâ' è adâ', binè'an bâ' è budi. Royang bilang. Ghi' kèya, bocah. Gara-gara polana virus corona. Allahumma shalli ala Muhammad. Arè sè dubu salèkor, Delta. Aro kan budu'un, ro. Mon Corvina, Covid-19, 2019, laèn. Mangkèn bâdâ kompoyya mangkèn. Onèng mèn kompoyya Covid-19. Mon Delta alahir neng India, dâpa' ka Madhurâ. Mon sè Covid sè terakhir kompoy nèka koca' Covid Helwa, nèka lahir neng Amerika, mandhâr ta' dâpa' ka Madhurâ. Allahumma shalli ala Muhammad. 2019 kaulâ enga' ta' onèng bâdâ apa kanto. Kol 2 malem, bâdâ kabhâr soro ngellah tellor tatello'. Ngèdhing, Pa'. Shalawat ngella sampèyan, Bu'? Ngella, Pa'? Padâ. Padâ bân kaulâ ngella kèya. Ajâ' neng tako' matè kèya. Jhâ' ghun usaha jâ. Ghi' ngodâ kaulâ nèka. Binè ghi' ngodâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ pokol 2 malem ètelpon alè'. Ètelpon alè' dâri Prancak Pasongsongan. Kaulâ nèka aslina bânnè dâri Mekkasân, Pa'. Dâri Sumenep. Kaulâ nèka aslina Prancak Pasongsongan. Kèng ngalto' ghi' buruwân. Nèka, alhamdulillah, andi' ana' duwâ'. Nèka. Kol 2 malem ètelpon alè' dâri Prancak. "Assalamualaikum, Ka'." "Waalaikumsalam." "Tèdung, Ka'?" "Bo, engko' acaca bâ'na rè apa rèya?" "Enjâ' ro mè' tèdung, enjâ', Lè', engko' dâteng konjhângan sokobâna." "Bâdâ apa ma' lem-malem bâ'na nelpon?" "Pola Abah songkan?" "Enjâ', Ka'. Ta' songkan, sehat Abah." "Bâdâ apa? Bâ'na ta' ngèrèng kabhâr?" "Apa kabhâr, Lè'?" "Bo, bâdâ bâji' acaca." "Sih, è dimma jâ, Lè'?" "Tao, ca'." "Ma' bâdâ bâji' acaca kèng ta' tao kèya, jâ." "Iyâ, apa cacana, Dim?" "Kèdingngaghi, palakonè, can." "Dâ' emma, Lè'?" "Arè cacana, Ka'." "Kèdingngaghi, ca'." "Iyâ, dhuli. Ko' tèdung, ko' tèkèrna." "Penularan corona! Ngella tatello', tatello', ca'. Salawat tatello', ca'." "Sih, è dimma jiyâ, can ko'." Tèdung ghâllu, Bu. Tèdung. Kol 3.30, Kèyaè. Ta' bâdâ majâdhi'. Dâri Proppo nelpon. "Assalamualaikum, Cong." "Waalaikumsalam." "Bhunten kaulâ ta' roco bân matore. Peccat dhâggi' kaulâ nèka." "Bâdâ ponapa, Man?" "Bâh, ta' ngèdhing kabhâr, Cong." "Bhunten, Man." "Bâh, è dinna' èsèyarraghi, Cong." "Bâh, ponapa?" "Penularan corona, ngella tellor tatello', salawat tatello', Cong." "Apa, mon dhi' rè ongghuwân rè can kaulâ." Kalowar kaulâ, Bu. Mellè tellor kèya. Abâ' can ghellâ' terro salamet, mè' pola bhendher, kè. Entar kaulâ entar tatangghâ. "Assalamualaikum, Bu Musa." "Salam." "Bâh, ponapa ra ma' lem-malem ka'dinto? Ngobâna tellor." "Bâh, saporana ra, tellor tadâ' sakalè, can." "Bâh, ma' sobung kabbhi, ghâlluwân tatangghâ penularan corona, can." Masya Allah. Palèman dengan tangan kosong, Bu. Alhamdulillah, dâpa' ka compo'. Kè Syifuddin ta' bâdâ berkat dâri sakobâna. Ètengghu ta' èssè tellor dhâduwâ, kèng èghuring. "Lè', Lè'." "Napa, Ka'?" "Ka', na', arè tellor, Lè', becco polè, Lè'." "Ella, Cak, bu, apa ma' èkella polè?" "Arè soro kella." "La dinah, Ka', sadhâkaaghi marè." "Bâ ella, aturan mainnya bukan digoreng, dikella, dikella." Èkella polè, Bu, sareng keluarga, Bu. Itulah kalau istri setia kepada suaminya. Èkella becco. Entar ka senter lakè' kaulâ. "Ya', kana'." "Bâh, ponapa ra?" "Ya', sadhâka'an tellor penularan corona. Kèng tang dhi' tadâ' kolè'en." "Dinah ta' ponapa ra, maka tadâ' kolè'en, can." "Alhamdulillah ra, ka'dinto bânnya'." "Bâh, ma' tellor kabbhi rè, Cong." Sakaddu bârâ' sadhâka ra, masya Allah, can kaulâ. Èngghi ra mandhâr corona lanjhâng omor, can rowa. Yâ, adâ' rè 2021, pas andi' ana' jiyâ, pas Delta, pas. Mandhâr salamet kabbhi. Ongghu, apa? Pas bâdâ kabhâr polè, ro. Soro ngella, apa, can? Dengkapor, tè. Hah? Ngèdhing sampèyan, ro? Ngella sampèyan? Billahi kaulâ ta' ngella, ambu, Pak. Oh, kena. Mara, orèng lambâ' rè, Ka'. Mon bâdâ panyakèt, mon lambâ' kan to'on. Lagi. Mangkèn virus. Padâ saongghuna. Coma ta'on Madhurâ bân ta'on kètab laèn, Pak. Mon to'on neng kètab rè, "Kullu maradin muhlikin alladzi yantasyiru fi asrihi." Sadhâjâna panyakèt yang merusak, menebarkan virus, itulah namanya ta'on. Mon ta'on Madhurâ, bâ, laèn, bâ. Aropa orèng. Dâmma, Cong, sènga', Cong. Mon pokol 2 ngolok salam, Cong, jhâ' jâwâb, Cong. Matè, can. Bâdâ tadâ'? Orèng ngolok salam kol 2, jhâ' soro jhâ' jâwâb. Pangoca', bâca bâbân ghuru mana, can. Tadâ' ta'on ngolok salam, Bu. Tèngghi. Ghulâ kèyaè. Cèthak sakè'. Ngobângè pèl. Putrik. Ngolok 10 kalè, ta' èjâwâb, coba tatangghâ. Padahal pokol 9. Kalowar. Bâh, ma' ajunan, ra, can. Bâh, èsènggu sapa? Èsènggu ta'on, ra, can. Gara-gara inilah dân kaulâ menyebarkan dâ' ka masyarakat, ta'on rè bânnè orèng, tè virus. Mandhâr salamet kabbhi. Mangka mon lambâ', mon bâdâ ta'on, maca burdah, maos sholawat, maos Qur'an, pasemma ka Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr barokah manfaat. Amin. Saterrossèpon, dân kaulâ sareng ajunan maos sholawat, kompak sampak anandhâ'aghi masyarakat larangan ka'dinto bâdâ sambhungan atè dâ' ka Rasulullah. Ma' bâdâ sambhungan atè, polana abâ' lebur ka Rasulullah. Ma' lebur ka Rasulullah, abâ' iman dâ' ka Rasulullah. Ma' iman Rasulullah, kerrong dâ' ka ajunan Rasulullah. Rahatil atyaru tasydu fi laya maulidi wa bari yabdu mimma Ahmadi. Ayo. Rahatil atyaru tasydu fi layalil maulidi wa bariqun nuri yabdu mimma ni Ahmadi wa bariqun nuri yabdu mimma ni Ahmadi fi layalil maulidi, fi layalil maulidi. Rahatil, begitu gembira al-atyar, burung. Sadhâjâna mano', bilâ Ghustè Kanjeng Nabi lahir, bhunga ta' bhunga? Bhunga ta' bhunga? Mon neng è kètab Barzanji ghellâ' ro, "Kullu man fil kauni hamu marhaban, marhaban fika ya bahil jabini." Allah marhaban, marhaban, kullu man, sadhâjâna makhluk, fil kauni, ay fil wujud, hamu. Ca'èpon dhâbuna kètab Fathus Somad, ahabbu washtaqu. Sadhâjâna makhluk, hewan, bu-tombuwân, kan kaju, benda mati, benda hidup, semuanya bilâ dâpa' ka bulân Molod, kerrong ta' kerrong, Bu? Kerrong ta' kerrong? Polè bâ'-abâ'ân sè andi' akal rè pas ta' kerronga. Mon bâdâ rèng larangan, bilâ dâpa' ka bulân Molod, ta' kerrong dâ' ka Rasulullah. Berarti ca'èpon dhâbuna Al-Habib Omar, "Innal qulub allati la tash'uru bil hanin ila liqa'i Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la qulubun quti'at an haqiqatil iman." Mon bâdâ rèng larangan, Pak, saporana. Mon dâpa' bulân Molod, pas ta' kerrong, pas ngoca' bid'ah amolod, saporana. Ampon ècabut an-nurra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ampon ècabut manisnya iman. Na'udzubillahi min. Alhamdulillah, rèng larangan ta' ècabut. Arapa? Hadir pangajiân. Thank you. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Terros ta' terros? Ongghuwân. On, nang aja ketondhu. On. Anapa dân kaulâ ma' kerrong ka Rasulullah? Anapa bâdân kaulâ ma' lebur ka Rasulullah? Ada apa? La padâ bân Pak Haji. Anapa ma' sampèyan ma' lebur ka Rasulullah? Èngghi. Anapa? Bapa' ta' jâwâb. Arapa? La ngoca' ta' onèng bhâghusân. Ta' onèng kèyaè, lanjut ceramah. Mon èjâwâb sala, jhâ' lanjhâng partanyaan dhâggi' sampèyan. Cerdas sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Terro onèng napa bhunten? Anapa dân kaulâ kerrong dâ' ka Rasulullah? Thank you. Arapa ma' Rasulullah èkerrongè saalam dhunnya, ma' èkaleburi sareng saalam dhunnya? Nèka ca'èpon dhâbuna Anas bin Malik neng kitab Bukhari, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Bo, akabbhi, Pa'. "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Iyâ, ghâghâ ommat Nabi Muhammad. Rasulullah ahsanan nas khalqan wa khuluqan. Anapa ma' Rasulullah èkaleburi, Bu? Duwâ', Bu. Sèttong ghântheng salèrana, ghântheng akhlak. Jawab B. Rasulullah èkerrongè ghântheng salèrana, ghântheng akhlak. Pakompak, ghântheng robâna, ghântheng akhlak. Rasulullah èkerrongè, Bu, karna Rasulullah ghântheng robâna, ghântheng tèngka. Malarat, Pa', nemmo orèng lakè', ghântheng robâna, pas jhejjhek tèngkana. Tèngghi, Bu. Sè bânnya' ghântheng robâna, jawab, Bu, meller. Bâdâ tadâ'? Sapa'an, jâ? Oh, apa amèt ka sè binè'? Ghulâ entar Malaysia, Lè'. Bâh, kamma, Ka'? Bâh, nyarè bâlânjhâ ana' mondhuk, can. Entar ka Malaysia, kèng abinè polè. Bâdâ tadâ'? Mon abinè polè ta' arapa, Pa'. Yang penting teppa' aturan agama Islam. Tako' mon cowok binèna orèng, wah, rowa. Tèngghi. Malarat nemmo orèng binè' mangkèn, raddhin robâna. Tèngghi, Pa'. Jhejjhek tèngkana. Tèngghi. Tor pakompak la, padâ lakè'an kèya. Sè bânnya' mangkèn rèng binè' raddhin robâna, ètèr, èdu', nganyet. Bâdâ tadâ'? Wih, bânnya' jân. Oh, polana glowing mowana. Onèng a-glowing rowa. Mowana sè potè rowa. Oh, polana beddhâ' sè a-glowing, sè a-selfie. È-upload. Shit. Lagi di Pantai Sembilan, can. Adhu, ma' ta' iyâ nyobâ'â. Ongghuwân. Saporana, saporana. Bu, saporana, Pa'. Bânnè ghun alarang raddhin robâna. Èyatorè, paraddhin mowana. Beddhâ'i mowana. Kèng sènga', jhâ' kaloppaè. Paraddhin atèna, paraddhin tèngka. Mon ghun raddhin robâna, Bu, ghâmpang, Bu. Sè malarat rè maraddhin atèna. Bhender, Pa'? Ongghuwân. Mon ghun robâ, Bu, ghâmpang, èbâlâ'âna torè. Èngghi, Bu? Mangkèn bâdâ beddhâ', Bu, mon mellèya. Bâdâ beddhâ' no skin. Onèng, Bu? Beddhâ' no skin. Arghâna jhâ' ta' larang, 4.500.000. Abbhu! Jhân terro potèya. Iyâ, mon ghun ngangghuy Wardah, sataon sè potèya. Ma' onèng kèya, bo, rajidhân ghulâ kaluwarga to, èmellèyaghi. Bo, potè ongghu, tè. Kè, saporana Kè Mukri. Ghulâ dan kaluwarga. Apa, Lè'? Ghulâ terro ngobângngana beddhâ'. Beddhâ' napa? Beddhâ' no skin. La mellè marè. Pèkkèranna ghulâ mon beddhâ' palèng ghun 250, 300. Abâ, dâteng pakètan, Kè, dâri Sorbhâjâ, Kè. Dhu, èbukka', beddhâ'na rajâ padâ bânnè, kan? Bân beddhus. Huh. Terhormat ghinana, jâ. Boh. Arè sala tolès bânnè. Lè', lè', lè'. Apa, Ka'? Arè bhender, rè. Kapèssèyan 4.500.000, rè. Boh, boh, èngghi, Ka'. Bânnè sala tolès. Boh, beddhâ' rè. Boh, arè sè koca' beddhâ' no skin, Ka'. 4.500.000, rè. Arè bânnè beddhâ' rè, Lè'. Abhidhik, rè, ya. Èbukka', èbukka' ghulâ, Kè. Ya Allah, sè ngoca' beddhâ' no skin rè, Bu. Ghenna' bâlât alèt, Bu. Arè-ngarè. Sit, sit. Ya, alos. La padâ bân malamèr roma, ro, ya, rè. Alos, alos. Potè, Pa'. Coba ngobângngaghi marèn taghi, ya. Iyâ, potè mowan. Mon beddhâ' Wardah, Pak, bâdâ sataon sè potèya. Mellèyaghi beddhâ' No Skin, messennaghi Sorbhâjâ neng Google, ro. Tek, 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 tek. Moncol, Pak. No Skin, arèghâna promosi 4.500.000. Iyâ. Angghuy beddhâ' No Skin. Ta' osa samènggu, Pak. 3 arè 3 malem. Potè mowan, Bu. Kèng lè'èr ka bâbâ celleng molos. Iyâ, ta' èbeddhâ'i. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng sènga', bu'-embu', pas palèman marèna. Orèng lakè' ta' ngèdhing pangajiân. Ka', ponapa, Lè'? Boh, ta' ngèdhing kabhâr dhâbuna Kè Basit dâri Bung Bâru. Boh, napa? Mellèyaghi beddhâ' No Skin motor ardhing, Ka', yâ. Ongghuwân, Lè', ongghuwân. Mellè ongghu sè lakè'. Dâpa' ka toko, 4.500.000. Abbhu. Pelengngen cèthagghâ lakè'. Iyâ, ngoca' sè lakè', a-glowing ongghu sè binè', can. Pas lakè' tang-ghântangan neng attas kasor. "Ya Allah, nasè' goreng ghângan patèna kowa nangka," can. La binèna a-glowing, kèng lakèna atèna talka. Allahumma shalli ala Muhammad. Abbhu, ollè sajjhâm kana'. Terros. Bhender, yâ, Pak, tolos 2 jam marèn. Terros. Mon ghulâ terros, ta' napa ghulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi abâli polè. Jhâ' ghun paraddhin mowana, paraddhin atèna, dhâggi', Bu. Olatè Rasulullah. Rasulullah ka'dinto para rabu, ghântheng salèrana, tapè ghâghândheng èsèmpen è dhâdhâna, èyasi kalabân akhlak, ta' bâdâ-bâdâ ngodat mangkèn, ghântheng sakonè' pas obu'na pamèra, bâdâ tadâ'? Bu, aselfie, tes, èupload neng Facebook, persis rang-ghârângan. Sèmpen, Bu, sèmpen, Lè'. Tèro Ghustè Kanjeng Nabi. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu, ghântheng akhlakka, ghântheng salèrana. Bahkan para rabu, sèttong kètab èterrangngaghi sakèng ghântheng Rasulullah, ta' bisa èfoto, ta' ènggi? Coba abâssaghi, neng è film-film, ro, bâdâ foto Ghustè Kanjeng Nabi, bâdâ. Tadâ' ghun Muhammad ju'-toju' è attas, aro sakèng ghânthengnga. Mon Dul Basir èfoto, oh, ta' metto bânnè ghântheng. Jhubâ' orèng. Tapè mon can binè ghulâ ngoca' celleng manès, can. Mon can binè, tadâ' manès karè cellengnga. Allahumma shalli ala Muhammad. Fisik Rasulullah, bhâdhânna Rasulullah, Lè', Bu, Pak, bhâdhânna ro'om, pellona ro'om, pellona Rasulullah. Mon pellona Dul Basir, bâ, jhâ' sèyom, cilut. Bahkan sèttong kètab Ki Mukri, "Idza marra fi tariqin urifa min tibihi annahu qad marra fih." Jhâ' sakèng Ghustè Kanjeng Nabi alomampa dâ' bârâ' dâ' tèmor. Saarè samalem, pagghun ro'om mon Ghustè Kanjeng, saporana, Ghustè Kanjeng Nabi alèngghi ka'ènto. Arè, alèngghi, malem mangkèn. Jhâ' sakèng, jhâ' sakèng. Alèngghi, ro'om, Pak, cekka'. Mon Ghustè Kanjeng, coba èghântè Kanjeng Doso. Patoju' dinna' arèya. Dul Basit, jhâ' sèyom arèya. Ki Malik, jhâ' sèyom, Bu. Budin dhâddhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan neng kitab Bidayah, Syarah Bidayah, sakèng ro'omma Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa ma waqa'at dzubabatun fi jismil Hasan," sakèng ro'omma bhâdhân Rasulullah ta' ètèngghâ'i la. Sakèng ro'omma Rasulullah, mon pa'-bapa' dâmma. Èkarobung, ta' iyâ? Ro'om kèya, kèng ro'om nangghâ bunyo. Tèghâl, Pa', maka ta' ro'om bhâdhân. Tèghâl, Bu', maka ta' ro'om bhâdhân ta' padâ bân Rasulullah. Kèng lebur omro'. Lebur omro'. Abhâjâng serpot. Apolong bân binèna. Ah. Apa rèya? Mènnya', yâ? Ghi' rowa mellè, yâ, neng kanto, yâ. Mon apolong bân binèna, Bu'. Ah, Pa', serpot. Yâ. Mon apolong bân binèna, asikat. Eh, Pa'. Arè, mon marè aroko', ra sikat, Pa'. Ih, mon noro' lampana Rasulullah, sikat ghighina jâ. Mon apolong bân anu, bân kalowargana. Arapa? Bilâ nyèyom, ro, nyaman. Marè aroko'. dâteng bârung, macarapat, bâ, nyèyom ka sè binè'. Tapegghâ' sè binè', bâ. Tèngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sembhuk padâ. Mon apolong bân lakèna, angghuy beddhâ' sè mapan. Ayo. Jhâ' parèng binè' mangkèn bâ laèn. Mon entar mantan beddhâ' sè macem lèma' èangghuy kabbhi. Bâdâ tadâ'? Wuh, mèra, konèng, biru. Wuh, persis ta' bhuta'an, wa. Mon apolong bân lakèna angghuy. Mènnya' angghuy, yâ, rè. Iyâ. Apolong bân lakèna lèma' son bânnya' tellon èangghuy. Adâ' èsèyom nges-onges sè lakè. Bâh, ngoca' sè lakè, "Apa, Lè'?" "Bâh, nya' tellon, Ka', saporan, Ka'." "Apa, dâteng mantan ghi' buru aro?" "Bâh, ta' abinè polè." Abinè, Buk! Èangghuy, serpot. Ah. Dung-tèdungan, Bang. Èghâghâ jhâ' Abdul Karim. Ka', Ka', Lè', Lè'. Hes. Merri la. Èsèyom nyèbo' sè lakè'. Èsèyom lè'èrra. Ah, ngoca' Abdul Karim. "Buh, ma' bâu stroberi kana', kan?" Èsèyom dâdâ. Buh, bâu apel. Èsèyom bâbâna dâdâ, bâu nangka. Èsèyom bâbâna tabu'. Alhamdulillah, buko' kerrèng. Èkaloppaè ta' èmènnya'è. Arè mon no' ngèrèng Rasulullah, Bu. Pon lebur anya'-mènnya', abhâjângnga anya'-mènnya'. Oh, pasang nèka. Nèka tandhâna ommat Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr salamet kabbhi. Mandhâr barokah, amin. Dhâddhi Rasulullah ghântheng salèrana. Tadâ' manossa sè ghântheng akadhi Rasulullah. Tadâ'. Saalam dhunnya, tadâ'. Nabi Yusuf saparapatta. Walidul Basit, wah, tadâ'. Jhâ' ennor nèka, Pak. Saporana, ghi. Ennor ka'dinto sè èparèngaghi Allah ka alam dhunnya. Jhâ' sakèng èghâmbhârraghi bân wa'-buwâ'ân, persis padâ bân buwâ labu. Onèng buwâ labu, Pak? Onèng, Bu? Ah, buwâ labu sèttong, Kèyaè, ètebbhâk. Set. Ah, saparona èparèngaghi ka Rasulullah. Ghântheng. Saparona polè ètebbhâk, Pak. Sret. Saparapatta èparèngaghi ka Nabi Yusuf. Ghântheng. Saparapat polè ètu'um, èkembuli dhâri Nabi Adam, ommat Nabi Adam, sampè' ka ommat Nabi Muhammad. Mangkana jhâ' bhunga sambu ngabâssaghi wajah-wajah larangan dhâlem. Bâdâ sè konèng, bâdâ sè potè, bâdâ sè buluk-buluk, bâdâ sè celleng molos. Mon sè celleng molos tadâ'. Mon celleng manès bâdâ. Yang tadâ' manès sakarè cellengnga. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka Rasulullah. Coma sanèka, Bu. Mon ghântheng ta' bisa ètèro, pola sè nomer duwâ' tèro. Napa? Ghântheng akhlak. Ghântheng tèngka. Rasulullah nèka, Bu, èkalebur sareng manossa, polana Rasulullah ghântheng akhlak. Ghântheng akhlak dâ' ka Allah. Ghântheng akhlak dâ' ka kalowarghâna. Ghântheng akhlak ka ommaddhâ. Ghântheng akhlak dâ' ka hèwan bân sè cem-macem. Nèka èghâmbhârraghi sareng Kèyaè Busyairi nèka è kètab Burdah nyaro, "Wal habibul ladzi turja atuhu li kulli haulin minal muqtahami." Ayo bersama-sama. Wal habibul ladzi. Allahumma shalli ala Muhammad. Huwa, dhinèng ka'rowa. Pasèra? Nabi Muhammad. Al-Habib. Orèng sè lebur. Neng è kètab Hasyiah Burdah. Ètafsèrè, yâ. Bâdâ empa' ma'nana. Kèng ghulâ jellassaghi duwâ'. Sèttong, muhibbun lillah. Cinta ka Allah. Dua, wa muhibbun li ummatihi. cinta ka ommatta. Nèka, Pak. Rasulullah èkalèburi, kan Rasulullah ka'dinto cinta dâ' ka Allah. Akhlakka bhâghus ka Allah. Akhlakka bhâghus ka ommatta. Ya Rasulullah. Tèro, Pak. Napa buktèna? Jhâ' Rasulullah nèka ghântheng akhlakka dâ' ka Allah. Ibadana ta' toman cola'. Ya, walaupun Ghustè Kanjeng Nabi èjhâmin maso' sowarghâ, ya, sobbhuna ta' toman talèbâs, ta' padâ bhâreng larangan. Ayo. Mon sampèyan, anta kadhi metto arèna, jâgâ. Bâdâ tadâ'? Akonè tèngghi. Tèghâl ra. Ghustè Kanjeng Nabi, sanajjhân dhusa sè adâ', sè bhâkal dâteng, ampon èsapora, jhâ' Rasulullah atahajjud bân malem. Èngghi. Mon teppa' ka dhân kaulâ pamèt tahajjud, atahanyot. Ah, bâdâ Dul Karim, saporana Dul. Bâdâ Dul Karim, jhâ' saporana Dul. Adhu, jâgâ malem. Can malaèkat, oh, palèng atahajjud, palèng èbukka' bukunya malaèkat. Entar ka jeddhing akemmè, celeper, celeper, jhâ'. Marè akemmè, tèdung polè. Can malaèkat korang ajhâr, engko' èjhâ-kojhâ' rè. Sampè'-sampè' para rabu, sakèng senneng ibadah dâ' ka Allah, Nabi Muhammad, saporana kèya, yang ka sakonè'. Pajhân Rasulullah, "Hatta tawarramat qadamahu min tulil qiyam bil lail." Èsebbhuttaghi nèng kitab Fathul Bari, karya Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, syarah kitab Bukhari, èdhâbuwâghi nèng juz 7, "Hatta tawarramat," sampè' pecca, blukotan, bârâ pajhânna Rasulullah. Polana abit Alhamdulillah, dhin pa'-bapa', bu-ibu, bârâ ta' bârâ? Arapa ma' bârâ, Bu? Asam urat. Tèghâl makabârâ sabâb asam urat. Tapè alhamdulillah, malem mangkèn rèng larangan dâlem kompak sampak hadir, noduwâghi jhâ' orèng larangan cinta ongghu dâ' ka Rasulullah. Mangkana, Pa', lè ibadah abâ' ta' bisa nyandhâlaghi, torè abâ' pabânnya' maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ta' ènggi? Pè'-nalpè' ka Rasulullah. Terros terrang, Pa', mon abâ' ta' pè'-nalpè' ka Rasulullah, malarat maso' sowarghâ. Malarat ta' malarat? Bhâjheng rowa nyandhâlaghi sampèyan. Sih, jhâ' rèng dhuhur kala' 3 mennit. Bâdâ tadâ'? Rowa bilâ masat rowa, pangoca' tatangghâna. Sènga', mon morèd, jhâ' bit-abit abhâjheng, ghi' bânnya' tombhungan, oca'an. Bhâjheng jiyâ sè andhâllaghina. Jhâ' rèng sampèyan bilâ atarawih, bilâ pasa'an ro, lè-mèlè imam, ta' ènggi? Mon imam santa', bânnya' ma'mum. Bâdâ tadâ'? Mon imam iyâ ta' iyâ. Apa sè èokèr? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ngoca' rèng larangan dâlem, ma' bâdâ imam mèghâng ngalto dâ' enna' kana'. Bâdâ tadâ'? Ajiyâ sè andhâllaghi bhâjheng biyân, maso' sowarghâ. Ello, langngè' korap. Mangkana, Pa', dhân ghulâ ta' cokop ngandhâllaghi bhâjheng. Bhâjheng lakonè, pasa lakonè, tapè abâ' parlo pè'-nalpè' ka Rasulullah. Arapa? Kan Rasulullah èjhâmin maso' sowarghâ, ta' ènggi? Rasulullah èjhâmin salamet. Pola mon nalpè' ka Rasulullah, ghu-lagghu èkasareng Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Bhâjheng nyandhâllaghi, iyâ mon hoso', iyâ mon sahabat. Bhâjheng nyandhâllaghi, arapa? Hoso' mon sahabat. Mon sampèyan, bânnè hoso', hoso'. Saporana, ghi. Dhu, sabbhânna, dhu, arèya è compo' tapè bânnè kanto. Abhâjheng Juma'at. Dhu. Abhâjheng Juma'at, pola nyèksèk, pola ghu-lagghu. Kan Juma'at kan rowa teppan dina ajhâng Juma'at kan ojhân lagi. Enga' sampèyan? Ojhân ta' ojhân? È compo' ghulâ takbir. Allahu Akbar. Bâdâ dhâdhân ghulâ. Ojhân santa', ta' kalowar. Polana ondhem kresek-kresek kalowar. Boh, ma' kalowar orèng nyangko. Ètoranè ghulâ. Ètanya'aghi sareng ghulâ. Dhika ma' ghellâ' kalowar, ro, teppa'na bhâjheng. Boh, bhâkor, ra, kojhânan, ra. Boh, arapa engko' ta' ètolong? Abo, mon bhâko ta' ètolong, bujâ. Tadâ' masana, can. Mon Juma'atan ghi' bâdâ minggu dâteng, can. Rosak ta' rosak? Arowa èbâlâi maddhek mosolla. Allahumma shalli ala Muhammad. Bhâjâng abâ' jârèya taos. Iyâ, mon sabât, Pa', ngandhellaghi bhâjâng, iyâ, ghâghâ. Pasèra? Sabât Omar. Nèka teppa'na solat, Pa', saporana. Yâ. Teppa'na ruku', sabât Omar. Allahu Akbar. Nèka kan ètonjhuk nèka. Kanton, Pa'. Omar bin Khattab nèka sèdhâ teppa'na solat, Pa'. Bâdâ tombhâng nojjhu kanto. Tes. Nèka ta' èghâressa, Pa'. Sampè' ngolok salam. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Bâh, apa kana'? Bâh, tombhâng. Pakon tajhu', tajhu'. Tadâ' omor Omar bin Khattab. Teppa'na solat, Pa'. Mon sampèyan teppa' ka Omar dinna', bâdâ tombhâng. Adhu, buru. Ayo. Ma' entar tombhâng. Jhâ' sampèyan asolat neng pettengnga. Allahu Akbar. Bâdâ rengngè' lèbât. Hes, hes, yâ. Bâdâ tadâ'? Aru-karuwan dhiyâ. Bhâtal ta' bhâtal? Ajiyâ, ngoca' sajân sampèyan. Ajiyâ sè bhâjâng sè èandhellaghi ko-lagghu, ya Allah. Ello' ghellun. Sandher. Yang ghellâ', pè'-nalpè' Rasulullah. Terutama pa'-bapa' saporana. Bilâ Juma'atan, sènga' jhâ' ngangghuy kaos. Mon abhâjâng. Ongghuwân. Polana compo' ghi. Saporana. Abhâjâng kèng bânnè tatangghâ, palèng orèng palèng. Dâteng jhâlânan pas abhâjâng. Teppa' jhâdhân ghulâ. Allahu Akbar. Ini kaosna ta' bâdâ bâcaan, semmèn gressi, can. Masya Allah. Ta' hoso', Pa'. Kadhâng ghâmbhâr Jokowi èghâbây anu. Ella. Mon abhâjâng arè Jum'at, Pa', ngangghuy sè polos. Sè potè, sè celleng, sè biru, polos. Mon sè ghâmbhâr Jokowi, ghâmbhâr partai, ro jhâ' bhâjâng. Wah, entar ka Tegal, ro. Taè-santayan. Mon bhâjâng ella. Bânnè urusan sa-tasan, mon sa-nassa. Terutama binè'an polè. Ruku' polana bânnya' ruku' mangkèn. Sih, warna-warni cem-macem. Ghulâ ta' alaranga ruku' warna-warni, essa ca'èpon hokom ghi. Kèng coma aghânggu ka binè'an sè jhâ-budiyân sè ta' andi' ruku' warna-warni. Allahu Akbar, yâ sè binè'. Rukun polos. Sè dhiadâ' warna-warni. Ngoca' Bu Siti, "Duh, ma' lebur ruku' kèrèna. Arè mellè dimma rèya? Apa neng Elsatta, apa neng dimma rèya?" Kèr-pèkkèran ka ruku'. Dhâddhi, bânnè urusan masalah essa ta' essana, essa, Pa', èyatorè, Bu. Mon sè warna-warni èyatorè, èangghuy ta' napa. Kèng neng budi. Neng budi ro, arapa? Tao ka aghânggu sè bâdâ neng di-budiin, di nèka. Mangkana can ghellâ', torè jhân kaulâ sareng ajunan, bhâjâng tako' ta'. Bânnè tako' ta' tarèma, was-was abâ', kèng tettep abâ' alako, apa? Alako solat, pas alakonè. Kèng sènga' pabânnya' maos sholawat, pè'-nalpè' ka Rasulullah. Aponapa para rabu? Karna dhâbuna ulama, "Al-khairu kulluhu fit ta'alluq bi Rasulillah." Rasulullah ka'dinto sombherra kabhâghusân. Allahumma shalli ala Muhammad. Loh, ghi' ta' rabu, ghi. Ta' rabu. Bâ, ta' ètelpon, telpon. Hah? Bâdâ kamma, can? Bâdâ Sumenep. È jhâlân dimma neng jhâlân, jhâlân. È Talang, oke. Pola, wah, rabu pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Ah, bânnè. Oh, tep-ketepan. Lopot, yâ? Bhender, Kè Sukron. Arè enga' molè ghulâ. Aduh, abhâreng acara manèng sana lao'. Malem acara manèng sana lao' ghulâ, Pak. Saporana. Bânnè sè tadâ' èkacaca, bhunten. Ma' kodhu jam arè torè. Torè. Yang ghellâ' amplop sèttong ghulâ kèngèng tambâi. Ah, siap. Siap. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ Kè Syihabuddin malemma ngèssè'è sana lao'. È dhâlemma Kè Habibullah, Pondok Pesantren Mardhatillah. Ghulâ lèma kalè ngèssè'è molod. Sè partama, asareng Kè Nuruddin, ghulâ ceramah partama. Saporana, Allahummaghfir lahu, mandhâr sapora. Beliau nèka acara Makassar. Ghulâ ngantos 2 jam. Wuh, Allah. Èyonjhâng polè berikutnya. Saporana. Ghulâ tanya ka Sohibul Hajah. Ghulâ sabâ' ceramah pertama, ceramah kedua. Bhunten, ajunan ceramah terakhir, can. Iyâ, ta' arapa bagus, ghulâ. Kèng ghulâ ceppet hadir, Pa'. Ta' kodhu ngantos. Ghulâ samalem ta' kowat, Bu', ngala' duwâ', Bu'. Saporana ghulâ. Sabâb ghulâ mon samalem duwâ', mastè korban, sè ta' sèttonga. Mangkana ghulâ ta' pernah duwâ'. Pernah sakalèyan duwâ' ka Sampang, sèttong ka Bhângkalan. Sampang Tambelangan, duwâ' è Bhângkalan. Masya Allah, korban. Allahumma shalli ala Muhammad. Terros ta' terros? On. Dhâddhi, Rasulullah nèka bhâghus akhlakka. Sèttong bhâghus akhlakka dâ' ka Allah, sè nomer duwâ' bhâghus akhlakka dâ' ka kalowarghâna. Rasulullah nèka alos, Bu', ka rajina. Alos. Karna orèng binè' nèka, Pa', orèng binè' ka'dinto ètètèp ka orèng lakè'. Pa', rèng binè' ètètèp ka orèng, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Rèng binè' ètètèp ka orèng lakè', kapolong orèng binè' kalabân bhâghus. Èngè'è. Rèng binè' ètètèp, jhâ' ghâbây kol-pokolan, Pa'. Lagi? Jhâ' ghâbây kol-pokol, ghâbây du-budu'ân. Iyâ, sataon andi' dudu. Allahumma shalli ala Muhammad. Rèng lakè' sè bhâghus nèka cirina tello'. Dâmma? Sakutun idza kharaja, dhahukun idza walaja, akulun lima wajada, wa ghairu sa'ilin lima faqada. Cirina rèng lakè' sè bhâghus, bilâ kalowar roma ta' bânnya' ghuli. Ta' sellèng. Entar ka Jakarta, ta' nyarè binè, ta' sellèng. Tapè bilâ palèman ka compo'na, dhahukun idza walaja, bilâ palèman ka compo'na, mabhunga ka binè. Rabu Allah, alhamdulillah. Ampon. Terros. Cirina rèng lakè' akulun lima wajada wa ghairu sa'ilin lima faqada. Cirina rèng lakè' sè bhâghus panèka adhâ'âr bâdâna, ta' mènta sè tadâ'. Ta' ènggi? Bâdâ tahu, kakan tahu. Bâdâ tempe, kakan, jhâ' mènta dâging, mon bâlânjhâna 250 sabulân. Ta' ènggi? Bhender, Bu'? Sabulân 200. Pamènta dâging. Soro nemmo. Ta' kèra nemmo tahu bân tempe, tè. On. Ahlan wa sahlan wa marhaban bi hudurikum. Ta' langkong, ghi, sakonè' ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros ta' terros? Ghulâ, mon terro èkalèbur rèng binè', mon sampèyan terro abinè polè, andi' ijazah ghulâ. Ènggi? Terro. Èamallagina. Torè pakompak. Abhâreng. Bismillahirrahmanirrahim. Ba, amar bhâi bâlâna. Bismillahirrahmanirrahim. Bâlânjhâ lebbi kejam katèmbhâng bâlândhâ. Apal? Palèman marèna. Bâlânjhâ lebbi kejam ètèmbhâng bâlândhâ. Mon ètèmbhâng bâlândhâ, Pa', tè, ngètek ta' ètemmo. Salamet, kèng mon ètèmbhâng bâlânjhâ, buru dâ' emma bân. Èyantos jhâ' bubu sèdhi, ro. Mangkana akhlak Rasulullah nèka bhâghus kalowarga. Papèlak ka rajina. Iyâ, insyaallah barokah. Sabâb rèng binè' mon rejekkèna, bâlânjhâna èpatobu sem-mèsem. Kèng mon bâlânjhâna rang-korang, merengot ta' merengot? Merengot. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè terakhir, Ghustè Kanjeng Nabi nèka bhâghus akhlakka dâ' ka hèwan. Ka hèwan nèka alos Rasulullah. Jangankan manusia, binatang pun. Iyâ, ghâghâ akhlak Rasulullah. Masih ka'dinto, Kèya? Iyâ, contona. Ta' osa nya'-bânnya', pon rabu, Kè Malik. Nah, Rasulullah nèka kan sè èkalongngaghi kantor nèka imamatun, Pa'. Nèka sè èkalongngaghi imamah. Mon sè nèka, Pa', sè, ya, nèka, Nèka nyamana rida, nyamana rida selendang. È sèttong bâkto Ghustè Kanjeng Nabi, rida'an Rasulullah nèka, èkatèdungè kocèng. Onèng kocèng, Pak? Iyâ, ma' pas marè, Pak. Kocèng tèdung. Teppa'na tèdung kocèng, Rasulullah asolata. Apa yang terjadi? Rasulullah ngala' peddhâng, bânnè matè'è kocèng. Bânnè, Pak. Surban rèya, rida'an èketthok dhâddhi duwâ'. Sret. Èkala' nè, sè ta' èkatèdungè kocèng èkala'. Èpondhus sareng Rasulullah. Kocèng tèdung. Dhâddhi Rasulullah nèka asolat, ta' aghânggu ka kocèng. Mon teppa' ka Rasulullah, coba teppa' ka orèng larangan dinna' rè. Ongghu sajâdâ. Jema'ah jhâ' dâteng montè', akamat è dhâjâ'ân rè. Wuh, enta' èkèpadhâghi. Bâdâ tadâ'? Maka ta' èkèpadhâghi, ta' kadhâng kocèng bhâi kala, èkala' kopèng. Kotomanan kocèng, ma' tèdung dinna' rè. Sajân binè'an sè polè. Jhâ' rèng kocèng ghun ngakan cèthèk rowa, tabângngaghi ghâdhâ. Matè, bâdâ tadâ'? Iyâ. Akhlak Rasulullah. Mangkana akhlak Rasulullah èterrossaghi sareng sahabat. Nyamana Abu Hurairah. Abu Hurairah ka'dinto para rabu, asmana bânnè Abu Hurairah, Abdurrahman bin Sakhr. Èkoca' Abu Hurairah, eppa'na kocèng sè kènè'. Ma' èkoca' eppa'na kocèng sè kènè'. Sèttong riwayat, Abu Hurairah ta' korang lebbi 1000 kocèng èobu, Pak. Mon sampèyan kan sapè èobu. Abu Hurairah ngobu kocèng ta' korang 1000. Sèngghâ sè èghâbây nasè'na kakanna kocèng, ta' kèra ta' nemmo sè èdhâ'âr dhibi'. Songkan Abu Hurairah. Arèya mon teppa' Abu Hurairah, mon teppa' kanto sampèyan. Andi' kocèng dhâ-duwâ', abudhu tatello', ta' ngolok kompoyya. Cong, Cong, apa, Bang? Yâ, Cong, kocèng abudhu, Cong. Bâddhâi karasak, Cong, yân. Bubang katogur, yân. Aduh, Allahumma shalli ala Muhammad. Ampon cokop, pon. Lebbi sajhâm satengnga gitu, Kè Malik. Lakar nèka, Kè Malik, mon ceramah pertama, sanèka. Mon kodhung pojhur nèka, ghi sakonè' kodhung ta' pojhur, sanèka lakar. Sowan, Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr-mandhâr rabuna dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ è malem mangkèn kèngènga syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Moghâ-moghâ èkasareng Rasulullah lagghu'. Amin. أبياتها قد أتت 60 مع 100، فرج بها كربنا يا واسع الكرم. أبياتها قد أتت 60 مع 100، فرج بها كربنا يا واسع الكرم. مولاي صل دائما أبدا بك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم. Saka'dinto pamator dhân kaulâ korang lebbi nyo'on sapora. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.